Bunot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga tugang 1207. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na do mga tugang Sabado po ngunyan, petsado sa bulang kan Disyembre 2023. Ini po ang bareta alas 12 asin kami ang sendong mga tagapagbareta. Ako si Russell Cortez. Ako man po si Mardela Daing Iba. Enot sa headline, sa satendera kulang mga bareta sa lado lokal. Bicol South Luzon Zub National Reference Laboratory nagpakayag ng kandaan sa anuman na outbreak nin helang na pwedeng mangyari sa Bicol Region. Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory gagamito ng inspirasyon ang naresibing awards para mas mapakarhay ang sa indang serbisyo sa mga Bicolano. Sa lado nasyonal o kaya Police Regional Office 5, naka-alerto ngunyan, nakapaskuhan, publiko inabisuan na maging mag-ingat asin magsunod sa mga precautionary measures. Violence Against Women Congress sa Albay nakatalaan na gibuhon sa masunod na semana. Sa lado nasyonal, modernisasyon kang FIBOC, suportado ni Senador Alan Peter Cayetano. Aumento sa pamasahe sa MRT3 sa masunod na taon, inanunsyo kan Department of Transportation. Caregiver Welfare Act, pinirmahan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. High-level delegation na makikihuron sa grupo na may kapot kan 17 Filipino seafarers, binilog na kan gobyerno. Sa ibang nasyon, Israel Defense Forces ipigpapadago sa military operation kontra sa Hamas matapos suhayon ang mga kondisyon para sa ceasefire. Baretang sports, NLEX tinunaw kan Magnolia sa indang laban sa nagpapadagos na PBA Commissioner's Cup. Yan ang headlines kung sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Nakanda na ang Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory sa anuman na outbreak ninhelang na pwedeng mangyari sa Bicol Region. Ini ang siniguro ni Dr. Alan Locanias, pamayo ka na sa aming opisina, kung saan sayang ipinaliwanag na preparado sindang mag-akseptar asin magproseso kan mga sample salit sa siisay man na persona na nahilingan ng sintomas nin anuman na helang kaiba na ang monkeypox asin ang Nipah virus na hali sa India. Sigong kay Dr. Locanias, igwaman sindanin entomology laboratory kung saan may picoculture sindang mga namok para mapag-adalan kung ini ang resistant na sa mga pigagamit na insecticide. Sinabi ni Dr. Locanias na ang solamenteng Bicol Region ang may sharing na pasilidad kung kaya dakulang tabang ini para mapag-adalan ang mga namok na presente sa riyon. Mientras na kinumpirmar niya na iguana sa riyon ni namok na hali sa Singapore na sa ngunyang pig-adalan nila kung paano nakaabot ini sa nasyon asin sa riyon. Sinabi ni Locanias na sa ngunyan, hababa ang kaso ng dengue sa bilog na riyon alagad dahil man giraray dapat na maging kampante ang mga Bicolano asin sumunod sa mga preventive measures tanganing maibitaran ini. Nakatalaan man na magkolekta ni mga namok na ipapadara sa Research Institute for Tropical Medicine o RITM tanganing madeterminaran ang mga helang na daraka ini. Tinawanin doon ni Dr. Locanias na sa oras na matapos ng konstruksyon kansa ng panibagong laboratorio sa Camarines Sur, mas dakol na pag-aadal ang sa indang magiginibo kay bana na ang pagkakaigo ng bulong kontra sa venom kang kobra asin kagat nin ayam.
Dako lang kaugmahan asin onra sa Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory na marikognisar kan sa indang sentral na opisina an sa indang ispersos para matauanin marahay na serbisyo ang mga Bicolano sa paagi kan sa indang laboratorio. Ini ang sinabi ni BSL SNRL Head Dr. Alan Lucanias matapos na makua asin matawan sinda nin Quality Assurance Program o QAP Award para sa indang accurate, reliable asin consistent na resulta sa gabos na laboratory test. COVID-19 Documents Repository System or CDRS Excellence Award para sa consistent ng pagsumitir nin listahan kan mga nare-receiving samples asin hirang award naman para sa indang pangkabilugan na espersos kung sain ang mga resulta na ipigtataukan sa indang opisina ang rekognisado asin akreditado sa ibang nasyon. Sinabi ni Dr. Lucanias na dainin daping lalaoman na matauan sinda nin siring na pagmidbid dahilan ta sinda sa BSL SNRL ang nagigibuman sana kan sa indang mandato asin trabaho. Katakod kay ni, pinasalamatan ni Dr. Lucanias ang sa iyang mga personahes dahil sa indang higos asin peligro sa salud kan kakusugan kan pandemic. Naging epektibo sinda sa pagpunksyon kan sa indang sinumpaan na trabaho. Siniguro ni Dr. Lucanias na gagamito nindang inspirasyon ang mga awards na naresibi para mas mapagayon pa ang sa indang serbisyo sa mga Bicolano asin sa publiko. Naka-alerto ko niya ng bilog na Police Regional Office 5 para sa paglaog kan United Season kunya na Disyembre. Ini ang siniguro ka nasabing komandansya kung sa impasado sa dara o datos kan Regional Investigation and Detective Management Division o RIDMD, theft, shoplifting, panlulukot, snatching, salisi, may halangkaw na insidente na nairistro kan Disyembre kan nakaaging taon. Sa sirang na sitwasyon, ipinagirundom kan PRO5 ang mga Bicolano na maging maingat sa pagbiyahe sa mga tinampulado na tapiglalauman ang pagdakol ka mga biyahero na malaog asin maluwa sa riyon. Sa ultimong datos na sa 1015 na vehicular incidents ang nairistro kan Disyembre 2023. 563 kay ni o 64 kay ni ang nagresulta sa damage to property, 418 physical injury, asin 33 na homicide o pagkagadan. Mas mapapakasugon man kan kasurugkap sa pagbantay asin pagtao nin seguridad sa mga pampublikong lugar asin nangapudan sa publiko ning kooperasyon sa paagi kan pag-iingat asin pagsunod sa mga precautionary measures para maibitaran ang anuman na krimen. Nakatalaan na magtiripon ang mga violence against women desk persons hale sa 721 na barangay sa Albay para sa VAW Congress na gigibuhon sa Disyembre 11 sa Albay, Astrodome, Legazpi City. Sigun ini kay Provincial Social Welfare and Development Office OIC Maria Vivian Seya kung sain kaibahan sa aktibidad ang pagtaonin pagmidbid sa nagkapirang lokal na gobyerno sa probinsya na nagpahiling nin matibay asin epektibong pagresponde sa mga issue kontra sa deretsos kan mga kababaihan. Kinumpirmar man ni Seya na nasa 29 VAW desk persons ang matibay na ginampanan ang sa indang mga responsibilidad sa barangay. Katakod kay ni, hinagad ni Seya ang partisipasyon asin suporta kan lambang individual sa hururon manungod sa pagprotehir sa mga kababaihan. Siniguro man ni Seya na ang gobyerno probinsyal kan Albay ang padagos na nagkakaigwanin mga programa para sa mga babaeng albayano. Sa ibang baretang lokal, nagpagirumdum ang Department of Labor and Employment Bicol sa mga employer sa bilog na riyon na ipautob ang dugang na 30 pesos sa sweldo sa mga oberong Bicolano. Sigung kay Dole Bicol Regional Director Maria Zinaida Angara Campita, halos sa 365 pesos na aldawan na sweldo ka mga minimum wage earners malangkaw ini sa 395 pesos efektibo kasuapon Disyembre 1, 2023. Sigung kay Campita, magiging maigot ang sindang monitoring sa mga negosyo para masiguro na nagsusunod ini sa pagpapatob na wage increase dahil ang mga mapapatunayan na nagsuway digdi posibleng makampang sa magakanigong penalidad. Sa ibong kan kainin, tiwala man si Campita na masunod ang negosyo sa riyon dahil ang nasa 93 hanggang 94% ang compliance kan kaini sa mga polisiya na ipigapatob kan ahensya.
Nasa 15 mga negosyo hali sa Barangay Salvacion, Matnog, Alcala, Kilikaw, Sagpon, asin Binitayan sa Daraga Albay. Ang temporaryong ipinasara kan Daraga Business Permit and Licensing Office o BPLO kasuhapon dahil sa mga naging violasyon kaini. Sigon sa Daraga BPLO, kadaklan sa nasabing mga negosyo ang daipa nakakapag-komple kan mga kaipuhan na dokumento para sinda makapag-operate. Mientras kan Nobyembre 30, 2023, nasa 30 negosyo hali sa Anislag, Maopi, Tabon-Tabon, asin Baskaran ang sinirbihanin closure order sa parehong violasyon. Tinawan doon ka nasabing opisina na magpapadagos ang sa indang foreclosure operation para masiguro na ang gabos ng mga negosyo sa banwaan ang nakakasunod sa pinagtalaan na polisiya kan lokal na gobyerno kan Daraga. Ikinagurara na kang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ang nasa 35.25 hektaryas na mangrove crab hatchery sanctuary sa Barangay Aguho, San Andres, sa Catanduanes. Mismong si BFAR National Director, Attorney Demosthenes Escoto, ang nangenot sa aktibidad kay bana na nagkapirang opisyal kang probinsya. Bulan in Hulyo kan ipigpresentar kang BFAR sa gobyerno provincial kang Catanduanes ang planong konstruksyon ng multi-species hatchery na may pondong 5 milyon pesos sa sindugang na 1 milyon pesos para sa maintenance at iba pang gasto sa operasyon. Sigon sa BFAR, nasabing inisyal na pondo gagamiton para sa pagpakonstruir kan multi-section building, elevated freshwater tank, reservoir, seawater pump, wastewater treatment tank, broodstock fiberglass tank, asin iba pa. Naglalao man ang ahensya na ang siring na fasilidad magkakatabang para sa pagpakusog kang produksyon kang kasag o hanit sa probinsya asin makapagtaon ng dakol na trabaho asin oportunidad para sa Katandunganon. Nangapodan ngunyan ang Sorsogon Provincial Health Office sa mga Sorsoganon na aprobitsaran ang pigtataonindang libreng flu vaccine. Sigun kay Sorsogon Provincial Health Office Development Management Officer Regina Gonzalgo, ang siring na lakdang ang may katuyuhan na matauanin proteksyon kontra sa manlain-lain na helang, lalo na ang sipon, abo asin kalintura, ang lambang individual, lalo na tapiglalaoma na ang paglangkaw kan siring na helang dahil sa sitwasyon kan panahon sa rehiyon. Sinabi ni Gonzalgo, natatawanin din prioridad ang mga senior citizens, may mga helang as in immunocompromised persons. Dugang pa ni Gonzalgo na para sa mga gustong maka-avail kan bakuna, magpasiring sana sa pinakaharaning health facility sa saindang munisipyo. Makatugang primerong partiyan kan sa tuyang Bareta alas 12 mga Bareta sa lado lokal. Bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa siniba pa, makalis lamang po kani. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Nor! This ang surf bar, new look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf bar, new look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Love,
Hope and joy are the genuine meanings of Christmas which are brought to our attention when we commemorate the birth of Jesus throughout the holiday season. May you have all the joy and happiness you deserve this Christmas, and may your hearts be filled with love of family and friends. May you have a wonderful holiday season full of love, joy, and memories that will last a lifetime. From Legazpi City Councilor Lau Beltran, Merry Christmas and a Happy New Year! Sa mga payaba kong konstituentes kan Tercer Distrito, Canalbay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Binabati ka mo ng Merry Christmas and a Happy New Year. Sa panahon ng Kapaskuhan, puwagunta ang pagpadaba sa lambang saro, lalong-lalo na sa satuyang pamilya. Sa maabot na bagong taon, ipadagos na sana ang pagtarabangan, dawa ano pang kadipisilan sa buhay ang tig-agihan ka. Ta nagtutubod ako na ang progreso makakamitayan basta kita gabos naghihirigos. Sa liwat, initabi ang sa indong lingkod, Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot ni Merry Christmas and a Happy New Year sa indong gabos. Maugmang iprinipresentar kan Department of Tourism Region 5, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin kan Radyo DZGB, and Exciting Bicol Pastores 2023. Exciting Bicol Pastores 2023. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2023, alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2023. Para ini sa mga grupo ng pastores na may 12 miyembro na babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahilingkan sa indang mga abilidad sa pagbayle asin pagkanta sa laog ng 8 minuto sa paagi kan tradisyonal na Pastores Abilen. Ang third placer, mauli ng 75,000 pesos. Second placer, 100,000 pesos. Asin ang champion, manggagana ng 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dancing, 10,000 pesos. Best in Costume, 10,000 pesos. Asin Best in Musicality, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2023. Live sa DZGB FB page, DZGB YouTube channel, asin Radyo DZGB. Sa pagpapadagos po kasi mga bareta alas 12 sa Bareta Salado Nacional, suportado ni Senador Alan Peter Cayetano kang Biyernes ang modernisasyon kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS partikular sa pagkapakusog kan hazard mapping ka nasyon na matabang sa Department of Public Works and Highways o DPWH na magpili manin bagayon na lokasyon para sa paggibo ka mga infrastruktura. Ang bagay na ini sinabi ni Cayetano sa pinanginotan niyang pagdangog kan Senate Committee on Science and Technology sa PHIVOLCS Modernization Act kan Biyernes, Disyembre 1. Nag-uyon man si PHIVOLCS Director Dr. Teresito Bacolcol asin sinabi na maski bako kompleto ang impormasyon pigagamit na ka mga lokal na gobyerno ang hazard maps kan nasyon para sa sendang comprehensive land use program. Idinagdag pa niya na naghahagad man ang DPWH din impormasyon sa lokasyon ka mga fault asin kung sa inititindog ang mga tangke. Sigon kay Cayetano na ang pagkompleto ni na hazard map kan nasyon makakatabang sa gobyerno sa programang pang-infrastruktura. Sinabi niyang ang budget kan DPWH para sa infrastructure siminakat din sa kod 1 trillion pesos gikan sa 700 billion pesos kanakaaging taon. Inanunsyo kan Department of Transportation or DOTR ang aumento sa pamasahe sa MRT3 sa masunod na taon. Sigun kay DOTR Undersecretary Timothy John Batan, na target na maipautob ang fare hike sa primerong quarter kan 2024. Sigun kay DOTR Undersecretary Timothy John Batan, target na maipautob ang fare hike sa primerong quarter kan 2024. Siring sa LRT 1 and 2, madudugangan nin 2.29 ang pasahe sa MRT3. Sigun kay Batan, siring
Kinakaipuhan ang nasabing pag-itaas din pamasahe para mamantiner ang tamang pagkandidato kan mga tren, railway system asin maintenance kaini. Sinabi pa niya na kamauotan kan umento na mababaan ang kantidad na pigpapaasan kan gobyerno para masubsidize ang operasyon kan mga tren dahil dakol ining kaipuhan na uwanin atensyon arog kan edukasyon asin salud. Dahil na madidihado sa pribilehiyo ang asin benepisyo ang mga caregiver sa nasyon matapos pirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act No. 11965 o ang Caregiver Welfare Act. Kamautan kang bagong lay na isulong ang interes asin diretsos ka mga domestic caregiver sa pagi ka mga polisiyang magdataon ng proteksyon sa mga ini asin magkaigwan ng disenteng trabaho asin hanap buhay asin maiwasan man ang pang-aabuso, harassment asin ang economic exploitation. Sakop kang bagong lay ang mga caregiver na nagtatrabaho sa nasyon sa mga pribadong harong, nursing o care facilities asin mga direktang kinuha ka mga employer sa pagi kang Public Employment Services Office o PESO asin Private Employment Agency o PEA. Sa irarom kan Caregiver Welfare Act, magkakaigwanin overtime pay ang mga caregiver kapag suminobra sa 8 oras sa indang pagtrabaho, siring man night shift differential asin dapat makaresibi ng 13th month pay sa mga caregiver arog kan Social Security System o SSS PhilHealth pag-ibig asin gabos na benepisyong pwede nindang akuon sa irarom kan lay. Mandato kan lay sa Department of Labor and Employment o DOLE na magbilog nin implementing rules and Regulations o IRR sa tabang kan Technical as Education and Skills Development Authority o TESDA asin iba pang ahensya para sa epektibong implementasyon kang bagong lay. Ang Department of Migrant Workers o DMW kaibanan ang DOLE asin TESDA at ma-issue ni mga polisiya asin regulasyon para sa recruitment asin deployment kan Filipino caregivers para sa indang pagtrabaho sa ibang nasyon takaning masiguro ang sa indang proteksyon asin reintegration. Magiging epektibo ang bagong lay sa laog ng 15 aldaw matapos na mapublikar sa Official Gazette o Duwang Diaryo. Nagbilog na ang gobyerno nin sarong high-level delegation para makipaghuron sa mga grupo na may kapot sa 17 Filipino seafarers na nabihag kan mga rebelding Houthi sa Red Sea. Siniguro ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na pigigibo kan gobyerno ang gabos na paagi para mapalibre asin maiuli ang naligtas ang mga Pinoy. Naghagad man ni dispensa si Marcos sa Filipino community sa Dubai dahil ipinag-oktaba kaini ang sa iyang biyahe. Maatindir kuta na si Marcos sa 28th Conference of the Parties of the United Nations Framework Convention on Climate Change or COP28 asin makikipaghilingan sa mga Filipino community sa Dubai. Alagad ay nadagos dahil sa mas importante ang development kan kamugtakan kan 17 Pilipinong bihag. Naglalao man si PBBM na masasabutan kan mga Filipino sa Dubai kung natamas kaipuhan na inoton ang pagsiguro sa kaligtasan kan 17 seafarers. Dahil naman nagtaon ng detalye ang Presidente kung sisay-sisay ang mga miyembro kan high-level delegation na matutok para sa pagpalibre kan mga bihag na Pinoy. Sinabi man kan Presidente na kaipuhan muna na matutukan ang kamugtakan kan mga Pilipino na apektado kan ribukan Israel asin Palestinian militant group sa Hamas. Basa lang sa kumpirmasyon kan Commission on Appointments o CA sina Health Secretary Teodoro Herbosa asin Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. sa Disyembre 5. Iyan ang ikaduang pagkakataon na masalang si Herbosa sa CA matapos na maubusan ng oras ang komite kan September 26. Ang CA tinawan ng puder ka 1987 Constitution na aprobaran o ibasura ang appointment sa ginibo kang presidensyal o presidente kang Pilipinas. Amang appointments na ginibo kang presidente magiging epektibo sa nasagkod na ibasura na ini kan CA o sagkod na sa masunod na adjournment kan sesyon kan Kongreso. Nag-angkat ang Department of Agriculture nin maabot 21,000 na metric tons nin sibuyas bilang dugang na supply sa halangkaw na demand nin sibuyas sa panahon kan Kapaskuhan. Sigun sa Bureau of Plant Industry, 17,000 na metric tons kan red onions asin 4,000 metric tons kan yellow onions ang inangkat kan gobyerno hale sa China, India asin Netherlands. Ang nasabing volume kan sibuyas ang nakasunod sa numero kan nakukonsumo kan kada
kada tawo. Sigun sa DA, masirbin ining buffer stock para mapakusog ang presyuhan kan sibuyas. Mantang pighahalat ang peak harvest kan sibuyas puon sa Marso sagkod Abril 2024. Nakatalaan na mag-abot sa Pilipinas ang inangkat na sibuyas bago matapos ang bulan kan Disyembre. Sa ngunyan, nasa 140 pesos hagkod 180 pesos ang kada kilo kan pulang sibuyas. Kumpiyansa ang BPI na mababa ang presyo kan sibuyas sa pag-abot kan imported onions. Sa ibang nasyon, kinumpirmar kan Israel Defense Forces na ipagpadagos na kaini ang military operations kontra sa militanteng Hamas sa Gaza ngunyan aldaw matapos nasuhayon ka militanteng grupo ang mga kondisyon sa kasunduan para sa tigil putukan o ceasefire. Sigun sa Israel military, nagkapirang segundo bago magpaso ang 7 aldaw na tigil putukan, napabagsak ninda ang rocket na ipinalayo gikan sa Gaza mantang sa kampo kan Hamas inireport kaini na nakapag-rehistro man nin mga pagsabog asin gunfire sa Northern Gaza. Sa ultimong oras man bago magpasok ang tigil putukan, sinabi ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na dahil nagtugot ang Hamas na palibrehon ang iba pang mga bihag na suhay sa kondisyon sa kasunduan. Sigong kay Netanyahu, dahil binuhi ang kan Hamas ang gabos na mga kababaihan na bihag arog kang pinagkasunduan asin anatake ang Israel nin rockets kasubagong aga. Magiramduman na inisyal na intinalaan ang 4 na aldaw na truce o tigil putukan alagad pinalawig pa ini nin 2 beses na nagdura nin 7 aldaw. Sa laog nin 7 aldaw na ceasefire, nasa 110 na bihag kan Hamas ang binuhian mantang 240 ang Palestinian prisoners man ang pinilibre kan Israel. Baretang Sports, tinunaw kan Magnolia ang NLEX sa score na 99-72 para mamantiner na daing daog ang nagpapadagos na PBA Commissioner's Cup na ginibo sa PhilSports Arena. Nangeno sa panggana kan Magnolia si Tyler Bay na may 23 puntos mantang nagrehistro nin 19 puntos si Mark Baroka asin 16 puntos man si James Laput. Sa first half, daing nakadistansya ang hot shots asin paglaog sana nin second half, dumana sinda nag-arangkada asin nagrehistro sinda nin 13-9 run. Panglimang panggana na ini asin daipang daog nakawat kan hot shots. Mantang ang Road Warriors igwang duwang gana asin tulong daog. Sa bareta niya to sa Siyensya sin Teknolohiya, mirror na apod o anapod sa sarong fitness device na may kakayahan na babagtaon in on-demand workouts maski nasa laog kanarong. Sigon sa mga nakaimbento kay ni, may kukonsiderar ining home fitness device na magkakatabang sa mga personang kadakol na trabaho asin wala na rin oras na magatindir ng workout classes o magpasiring sa gym. Kaya puan mo sanang ikonektar ang mirror sa Bluetooth tanganing magamit. Mailing mo sa LCD screen ang malalay na fitness classes kay bana na ang yoga, tai chi, weight training, bear dance, cardio asin iba pa. Sa tabang ka na mirror, kayang-kaya mo nang makapag-ehersisyo sa loob mismo kan sa imong arong. Ini pwedeng mabakal sa kantidad na $1,495. Istorya na iiba. Sarong 14 anyos na babae sa Calgary, Alberta, Canada ang nakasungkit kan Guinness World Record title na most sacks out on one foot in 30 seconds. Matapos na maisulog niya ang nasa 22 na medyas sa laog sa nanin 30 segundos. Nadiskubre ni Carolina Cruz ang sa iyang talento sa makaskas na pagsulog nin medyas, mientras na siya ang nagpapaingalo sa locker room kan inintrahan niyang swimming competition. Mayo 2022 kan enot niyang binalo na makuha ang titulo, alagad napantayan niya sana ang previous record holder na si Arif Ib Abdul Halim sa 19 na medyas. Dahil nakontento si Cruz na magiging kapantay niya sana ang presenting title holder, kaya nag-ensayo pa siya tanganing mas mapakaskas ang pagsulog niya nin medyas. Sa ikaduwang attempt, kan Setyembre 2022, naging matrayumpo siya na malampasan ang previous record asin nakapagsulog siya nin 22 medyas sa laog sa nanin 30 segundos. Kung mariresibi ni Cruz ang official certificate hali sa Guinness, ang masunod niyang goal iyo ang makuha ang Guinness record sa adult category kan pinakamakaskas na magsulog nin medyas. Ang presenting record kaini iyo ang 28 medyas sa laog nin 30 minutos. Disyembre 2 kan taon 1899 kan mangyari ang Battle of Tirad Pass sa pagultanang kan 60 militar sa Pilipino
sa pangenot ni General Gregorio del Pilar, asin sobra sa 300 na Amerikanong militar sa irarom ni General Peyton C. March. Si General del Pilar sarong katiwala ni General Emilio Aguinaldo ang naging dahilan kang pagpugol sa mga Amerikano na masusog ang mga lider kan revolusyon. Pinosisyon ni del Pilar ang 60 katawo sa pinakang itaas na bulod kung saan bintay initanganing mailing ang 300 na militar na kano. Sa katawan kang gyera kinuanyan sa iyang diary, asin isinurat ang mga tataramon na this is the most glorious moment in our lives. We are fighting for our motherland. What I am doing now is for my beloved land. Makalis may surat ini, luminunad sa giraray sa sayang kabayo, alagad dahil sa sarong tama ning badil, binawian siya ning buhay. Ani Ruismo del Pilar, nakakuakan paganga ni American Lieutenant Dennis P. Kinlan dahil ang tanganing tawan siya nin military honors. Sa kamugtanga po kan Bulkan Mayon, mantinidong nasa alert level 3 ang Bulkan Mayon, ngunya na aldaw, Disyembre 2, 2023. Sigon sa datos, nairisto kang Feebox, nagkaigwan in bagulbol na pagbulos ng lava na may lava na 2.8 km sa Misigali, 3.4 km sa Bungagali, asin 1.1 km sa Basudgali. Asin ang pagrawang pahog nin laba sagod sa 4 km gikan sa crater o bunganga kang bulkan. Nairehistro man ang duwang volcanic earthquakes asin duwang rockfall events. Nagabot man sa 1202 na tonelada ang sulfur dioxide o asopre na pigbuga, mantang paramentas man ang pagubag kang bulkan o ground deformation. Sigara rin nagparumdom ang Feebox sa publiko na bawal ang naman na aktibidad asin paglaog sa 6 km permanent danger zone kang bulkan dahil ang tamantinidong peligroso ini. Mga tugang yun na po ang kabilugan sa tuyang alas 12 mga bareta. Kini po na kinalap sa DCGB News Base sa nakalis po na 6 oras. Sa pagkarang gusto nga nakaibanan sa pagsurat kan mga bareta, Angel Mustasa, siringman si Jenny Matthew Ballaran. Lado technical kasabay niya to si Kuya Nems Flora. Mantang yaon man sa DCGB Social Media Department si Jerome Nico Martinez. Katangara mo kambilog na tropa ka Mega Force Patrol, kami ang sendo mga naging tagapagbareta. Ako si Russell Cortez. Ako man po si Mardela Daingiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang